Арган асьме калык понна тужгес яратоноез крезьгуро инструмент, сотэк одӥг юон дыр но уг ортчы. Арган — вань шулдыръяськонъёслэн шур сюлмыз. Соин но филармонилэн залаз концертэз учкыны вань мылкыд карисьёс ӧз тэре. Вожвылъяськон ӟырдыт вал. Котькудӥз конкурсэ пыриськись арган шудонъя зэмос профессионал луэмзэ возьматӥз. Вожвылъяськонэ пыриськизы пӧртэм ёросъёсысь арганчиос. Кылем арын ӵошатыса, туэ быгатонлыксэс возьматыны мылкыд карисьёслэн лыдзы тросгес. Ӵошатсконэ пыриськемъёслэн арлыдзыя но таиз конкурс висъяськиз. Тужгес покчиезлы 6 арес, нош мӧйыез 72 аресъем. Кылем арын туж кужмоесь арганчиос вал, соос туала сямен но шудо ни, вашкала гуръёсты но, шуом, шудо ведь. Туж тунсыко потӥз мыным кылем арын. Туннэ мон оскисько, эшшо но шулдыргес, эшшо но тунсыкоесь шудӥсьёс, кырӟасьёс луозы шуыса, малы ке шуоно, тани пӧртэм номинациосын ведь туннэ фестивальмы ортчоз. Мон туж оскисько, что оскымон, йӧно, чебересь асьсэдыз возьматозы. Котькуд шудӥсез, кырӟасез зал бурдъяськем мылкыдын пумитаз. Угось татчы лыктэмъёс понна та концерт зэмос праздниклы пӧрмиз. Туж ӟеч мылкыдын лыктӥм, шумпотыса лыктӥм, туж яра. Дедуш, ой, Завьяловысь-а шуиз, Тверысь. Ой, кыӵе со бородаен вал, до того ӟеч яраз. Туж бадӟым мылкыд, капчи, шудо, шулдыр. Адями трос, полный зал тырмемын. Мы пришли поболеть за своего друга Аркашева Александра. Получили большое удовольствие. Очень рады, что попали на концерт. Дунъясьёс пӧлын ваньзы арганчиос. Соин но зол шудӥсез бырйыны ӧз шугъяське, огкыл ӝог шедьтӥзы. Фестивальлэсь гран-призэ басьтӥз Вотка ёросысь Александр Спирин. Таиз тани конкурс кыкетӥез ортче бере, адӟиське ни уровень соизлэн, конкурслэн и таизлэн, намного выше, и адямиос валазы ни, кытчы лыкто, мар луоз татын. И тани таӵе ужрад кыстӥськиз ке азьланяз, со туж умой луоз, и мон малпасько, что калык тани та конкурсэз кылэмъяз ещё но профессиональнойгес адямиос потозы на асьме шаермы. Вуоно арын вожвылъяськонэ пыриськон понна мылкыд карисьёс конкурсэз радъясьёслы али ик вазиськыны быгато ни. Светлана Кибардина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.